Obo hai kheno Tripura ni simi Delhi jora himwi thanani hwnwi je chengsajakmani, bini khao wajakmani o srishti rokno, itihas rokno phunuknani bagwi, Nokbar News mangpilini bagwi coverage khainani bagwi tabuk sokpaijak. Miya Agulini simi, Agartala ni simi himwi phaijak, hatai kotoro sokpaikha. Hatai kotoro sokpaiwi borok rest khlaikha. Rest khlaimani yagulo tabuk phungni 8ta ni simi him botok himwi tabuk jora sokpai tongphaio Bormora Khamtingo. Hwnkhe norok nugwi mankha na eko yango bo jotono oro tabuk Khamting. O thaiono tabuk borok rest khailai tonglaio, hwnkhe tai baksa tongo him phailaijak. Hwnkhe him phailaijak tabuk pointono sokpailaio kho twrwk twrwk, twrwk twrwk wnglaiwi himlaiwi tonglaio. Oboni bagwino hwnkhe tabuk yango eko bo to khoroksa thanai, bo to khoroksa thanai, biyo bai nini sinimung kisa sagadi. Ani bumung khai ang Manik Debbarma. Manik Debbarma, kami khe? Kami khai to ani Khaisa Mongol, Khaisa Mongol College. Nwng miyani simi join de khna le? Ang miyani simino Uttor Gate ni simino ang yaphang ni simino tabuk jora twi tongkho. Tabuk Uttor Gate ni simi je phaimani, bo jaga o rest ma khaipaikha norok last? Chwng miya horo to Bormora o night halt ma khailaikha. Oro o Da Bikash ni o compound no. Hwnkhe chwng tabuk teisa Phungni koita ni simi tabuk? 8ta ni simi chwng tabuk rwana rwi tongo. Tabuk bo jaga sokpai tong norok? Tabuk chwng oro Bonkumari, omoni tamo mondir ni, mondir gana o phai sokpaikha. O choba rok no le norok successful da khai mano, bobo hai uansuk? Chini choba to chwng successful khai mano mayani kok ya. Chini kam, chini khaitai chwng khai thanai. Bwswk wngnai wngya abo to Ishwar tongo, tai chini uklogo tongno je nogo tongnai norok hai jotono media phano wngthun, jesa phano wngthun, borok ni ashirbad tongo. Chwng asa khaio bongni ashirbad baino chwng phan bo mannai, chwng himwino dagarwi phano chwng sogwinai. Miyani simi je, Agulini simi je himwi phaimani tabuk Bonkumari hatai kotor jora je sokpaimani bwkhaktwi norokni yathek yakrok bobo hairok wng tong tabuk? Yathek yak to onek borok to onek sajak baikha chini, bishes khai chini tak jeta team leader, bo nijino karon agirok to himya thangya wngkho ba, hai phano dophano hamjakma bai, dophano phiyokna muchungma bai, bo haino kwbai kebel khaino himwi tongo, tai himwi bo thanai chwng jesa khai phano chwng bono dagarwi twlangwi chwng bo chini o naharmung chini kok rimano chwng pura khainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Je miyani simi norok hatai kotor je bathak pai hwnmani chamung rok le bobo hai ma de mankha, chamung rok jugalijak da tong? Chamung nwngmung to jugalijak bo tongo, chapchari o chwngno lukurok swkai jaga jaga twi rinai twi rio, ORS rio, je wngkhumani motamuti chwngno rwi tongo, chwng chanani nwngnani kuno problem kwrwi, chwng santino, chwng khusino, karon tamo hwnmale lukuni phan chwngno bisingo dama bai chwng boptwi khe leng sai se maya. Thikno chini yakung twi lamwi baikha mokol, bank senal swng phano. Chwng tobo chini bwkhao takbo o phan tongo, takbo naharmung chwng chini o mission no chwng jes khai phano chwng pura khainai. Tai Tiprasa je tongnai joto jati rok phano tak Tripura haste o obo hai kheno sekjagwi tongmani manthai soktai rokno tabuk pointono maya je sekjagwi khochorwi tongmani Tiprasa rokni sep kaham mayani bagwi nongni reply bobo hai tongnai? Chwng aboni bagwino chwng tumung thansa tongkhai bubagra sao, thansa tongdi, nwng party jesa phano khaidi, ha? Nwng dormo jesa phano khaidi. Chwng dormo party nini jat phat nai wngya. Chwng Tripura hasteo tongnai, chwng genuine Tiprasa. Chwng ek thansa khai tongdi. Thansa khai tongkha hwnkhe kok se tongo. Bura bwrwichwkni kok. Laiphang murwi bo hor mwswng manpho. Ha? Kwnwi kha baksa hwnkhe. Gorjong murwi bo da huli mano. Kwnwi kha baksa hwnkhe. Hai diba? Chwng obo hai khe chwng tumung kha baksa thansa. Kintu chini bisingo chwng hamjakmani jinis tongna nangnai. Kaisa no kaisa sejalai wngna nangnai. Hwnkhe chwng hamjakmani, o hamjakmani chwng thansa khai kha bai kha. Nwng ano oro songko himtani logi rimya phano nogo tong phano nwng ani bagwi suri di, je thanai rok bagwi suri di. Hwnkhe chwng nokni o suri mantwino wngkoi manai. Chwng nokno khoksa khoknwi norok chubana khai obobo chubai mano, tobe chwng chuba dibo hinya. Baksa baksa tai tai salai tonglaikha. Wngyani sokyani himlai tonglaiyokha. Made mano ba hwnwi tai tai salaimani. Aborokno nwng tamo reply rwnai? Ang o takhuk songno ang jobo joliya. Ang oro tongwino habo hamjakgo je tai tai sanai, bo ba ani takhukno, bo ba ani bukhukno, ani thwino. Ang tini thangwi tongmung Ishorni hamjakmung bai, Ishorni ashirbad bai ang tumung success wngkha hwnkhe ani bwsa simi yoglak, ani takhuk simi yoglak, bobo yoknai, bini bwsabo yoknai, bini takhukbo yoknai. Takhuk bukhuk song, chwng kaham khainani kai onek hamya bo hinjakna nango, hwnkhe kaham khainani kai onek somoi nango, hamya khainani kai 1 second somoi nangya. Ang abo bongno koinai, abo hairok tangdi. Chwng khlai maya hwnkhe nogo achugwi se tongdi. Kintu buino hamya bo ta sadi. Sabo man manya. Bini kisa, bini kisa. Ongko chubama baino chwng tini khoksa rang khibi yaui chwng tini swk jora sokpai khna ble. O bahai ni ang o takhuk jara o bahai sanaino ang o takhukno bo nwng bo chwngno jug ridi, chwngno logi ridi. Abo hai tang de. Tabuk sak jora je agulini simi himwi phaimani hatai kotor jora kebo deramung rok gwda wngkha. Deramung to tabuk sak jora tei kwrwi kho. Chini oro bishes khai ang nukha, wng Khumulwng elakani Agartala ni simi bwrwi rok, buma bodol rok, bwrwi, ang buma bodol ang kuno Tipra Mothani hin samaya do. Bwrwi rok, bura rok onek kap laikha, onek wngkha. Wngkha borok le tamni bagwi kap kha. Hasingni ang o reaction ni kok abon ma phai. Ha? Borok bwkha tongwi bo yak sukya. Karon bwrwi borok wngwi aswk himwi thanani bongni thani o khomota kwrwi. Kintu bongni bwkha le tongo, aboni bagwi tini borok bwkhani muktwi kwlaio. Hai diba? Aboni bai bwkha muktwi kwlaiwi baksa je mantwi khoksa masa chairana. Twi botol kaisa phang kwlang thango, baksa ba thalik kumun phang kwlang thango. Hai diba? Obo se. Hambai. Do. Norok nugwi mankha na eko tabuk sokpai laikha je Agartala ni simi je Delhi o thanani hinwi je himwi phaimani. Obo hai kheno itihas je swijaknani thangwi tongo, o bai kheno sir le bobo haijani wngwi tongkha, bwswk jora bini sak rok wngwi tongkha, abo kisa sak kuno kichu wngya kho, kuno problem kwrwi, I'm fit. Just kisa fit tongo, miya phuru 50 kasa kasa himkha, tini bo himwi mankho, kisa thubu gamswk si. Kebo deramung rok gwda wng nong logi o tongnai rok je. Tak jora kuno wngya. Kuno wngya na? Fit, karon obo Ishwar ni ashirbad. Mwtai rok ashirbad khai tongo, lukurok hamari khai tongo, lukurok yokna muchukjak kha, lukurok yokna muchukjakmani borok mokol muktwi khiklainai, borok je phunukmani, borok je solidarity phunukmani, aising boro chini TSF rokno phai thangkha. Hingkhe amo je lukurokni je hamari jotokhon ani sakao tongnai, Ishwar mwtai rokni hamari jotokhon tongnai, totokhon kichu wngya se. Sir, kaisa kok khe khwnamani obo hai se, mane, baksa tai tai salai tonglaikha. Mane, ma de mano maya osonyo, mane, obo hai khe himlai tonglaikha. Hingkhe bongni bagwi le message nini khuktwi tamo tongnai? Nai de, ma de manai maya, abo bo, abo tangbo saimaya. Norok bo saimaya, kebo saimaya. Mahatma Gandhi bo saimaya se. Hingkhe 1949, sorry, 1947, 15 October o, 15 August o, sorry. Bharat swadhin mana hini kebo advance sai de maya. Hai phano je maya sak yok ya sak jora tei yoknani bagwi chwng chatiyokma thanglainai. Yokna bagwi chatiyokma se. Yokna muchukjagwi joto kapma se hai se. Hingkhe nogo achugwi tongkha hingkhe ma de mano maya hinwi. Mai mo de mono moya. Mairok sunglailiya haino mon glak hinwi nai jodi. Mairokno jodi lok lok khe joto pal pal nasiklai tongkha mai mondi mondi khe mai mondi moni se. Simple theory se abo. Hingkhe abo hwnkha hingkhe Tiprasa phano jara kisa misa rajniti khai chajanai rok. Rang puisa kwrwi chini Tiprasa rok. Amo bagwi rajniti khai baksa masa o borokni kok sabo. Tiprasa lukurokni kok ya. Hingkhe tini se jora je norok tabuk nokha salni himwi tongmani yagulo. Mane kotorok mane adongrok sab sabo nono chubakha. Jora phaikha hingkhe ang jotono reveal khainai. Sabo sabo bwswk chubakha. Jotono ang details rwnai hai se. Tamo khe lukurok full support, full khulogwino support khai tongo, full khulogwino yoknani muchukjakmani no borok phunugwi tong hai se. Lukurok baksa nogo achugwi nini mangplikno nailai tonglaio. Hwnkhe borokni bagwi surimung nwng kwchar baija. Surimung bono bagwi kwchar kha, ang saya phano se borok already jotono surilai tongo. Tini bo kwbangma luku malaikha lamao. Borok o je movement ni twinai, borok baksa kira tongjak, baksa fasting tongjak, baksa hwnkhe ei Matarbari o puja rwnani tini no thangwi tongo, malai thangbai kha kwbangmano, yang ni se Matarbari rok thang tongbaio. Hwnkhe aboni bagwi lukurokni thani ani kuno complain kwrwi, kuno shikayat kwrwi. Lukurok yokna muchungjak kha kok se, kok khe hai se. Nwngle tabuk Tripura ni simi Delhi jora himwi bahai thang de mano nini uansukmung bobo hai wngwi tongkha, abo kisa sir lukurokno sai rwgra di. Uanajak tongbai kha bui jotono. Kuno uanana kwrwi, ang taising bro saka ashirbad hamari tong jotoni no hai se. Kuno uanana kwrwi. Uanana kwrwi na. Hambai. O belai kheno, o bahai kheno Tripura haste gwnangwi o bahai kheno jotono lukurok, jotono tabuk, jotono amang simang lai tonglai bai khe, o bahai kheno itihas swijaknani thangwi tongo chini sir David Murasing ni je o bahai khe Tripura ni simi Delhi jora je himwi thanani hwnwi je chengsajakmani, miyani simi je himani nokha salnwi wngkha tabuksak jora, hwnkhe tini khe sokpaikha hatai kotor. Tabuk sokpai tongphaio Khamting amchaio. O bai khe norok nai tongdi update Nokbar News mangpilini bisingtwi. Tei norok comment rok swihodi, chwng norokno update phunugwi tongnai. Nai tongnai rokno jotono hambai, khulumkha. Jora sokpaikha takhuk song sangori khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song pakuri solainani. Jora sokpaikha takhuk song sangori khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song pakuri solainani. Kwchak bo nangya, kuphur bo nangya. Achuk thai bo nangya, lela thai bo nangya. Bole kwchak bo hinya, kuphur bo hinya. Achuk thai bo nangya, lelai thai bo nangya. Chini manthaino se chwngle sanwi tongo, nini ani bagwi se choba khaina nango. Nini ani bagwi se bole chini tongo. Nini ani bagwi se choba khaina nango. Phaibai di o bukhuk song, paithakni choba thanglainai. Phaibai di o takhuk song, paithakni choba thanglainai. Jora sokpaikha takhuk song, sangori khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri solainani. Jora sokpaikha takhuk song, sangori.